West Karbi Anglong ke parlo MAC constituency sirke palong MAC lapen EM atumta Hamren Karbi Anglong Autonomous Council branch secretariat asai hemalong hawarara aphan nang chitong pen chingki chethan pen akinang sot dolo bangso alam lake MAC Hetsingrong Parpensi ning chepon West Karbi Anglong ke paching thodunji pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkip kim pitang Karbi Anglong Autonomous Council branch secretariat asai hemalong Karbi Anglong Autonomous Council ke cari CM pen ahut nang kahumria ason thotsi MAC constituency sirke balong MAC lapen EM atum sitame amethang asai ke claim nang jia son doan Hamren rong sopi wang pen Karbi Anglong Autonomous Council branch secretariat along Hawararat pen chingki chethan pon asonte Hawararat aphan akijoy thedung doji Hawararat kamatha lapen aning ka chetheke Karbi Anglong Autonomous Council branch secretariat asai hemke West Karbi Anglong arat achithe abong sonsi mathalo Sonsuri akam sitame Ladakh pen ke pachun unjia war saido Dipu ke headquarter lo lapen Hamren ke Karbi Anglong Autonomous Council branch secretariat asai hem nang bipilo Hamren pen dipu ko anajak kiding kedam kewang tangka ko anlo ne ki ik kalukson kidokok umathasi labangso sa hem nang kimpilo labangso sa hem pen aprang ke thedung hawar arat pen akirap thedung dolo puthot kipame kangthur ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ke cari CM Dr. Tuliram Ronghang pen Mang Ponsi Secretary Bang Pli aphan Ingwai Ponsi Karbi Anglong Autonomous Council branch secretariat Kilang Ponji aphan nang toilo La solong MAC EM atumta Ladakh wang pen amithang akam ason doan nang cheklemason te thedung akirap West Karbi Anglong angkang pi aphan doji Bonta kedamtang ani anke ru Samson Singh ti khorsing te rang langkung habe teron anparta Republic Day Independence Day ke talon hut ka chetong adim chotsi pinchong chot Hamren Karbi Anglong Autonomous Council branch secretariat asai hemalong Karbi Anglong Autonomous Council work department sitame full-fledged nang dotang lo la solong Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen sitame secretary Bangpli nang toitang lo la sopen ajok ke ongdong asai Ladakh pen claim pichun unlo West Karbi Anglong Hamren arong sopi pen ke chenglok MAC constituency circuit ke paching thurji aphan kabor ialong MAC EM atum sitame ahut pen ahut Hamren rong sopi district ahempi Jesemet Karbi Anglong Autonomous Council branch secretariat along Wangasonti Miparji pusi hawar arat penta chuningri Lapen hawar arat pen puthot Karbi Anglong Autonomous Council branch secretariat asai hemalok jongsi ahok pedakam claim ji ingthur ponji pulote standard operating procedure mate SOP financial ajakong piwek nangji buta chethan pon rinti anpar ta Karbi Anglong Autonomous Council secretary sitame Hamren Karbi Anglong Autonomous Council branch secretariat asahem apharman pekvek nangji buta chirok tok arara tumpen chethan pon rinti lapen hajat non kemi ke chokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen akemang dolo lapen hawararat ansose jakong chipidunsi RD pidunang poputa chethan pon reti lasilabang so cheng MAC Hetsingrong Park pen Karbi Anglong Autonomous Council branch secretariat along nang kahumri pen pherangke pen karju pedosi ning alolam the chethan pon Hamren pen Daniel Inki Karbi Anglong lai